No musi turasubiye kugaruka kandi kugira ngo dushishikare kuganira ibifasha umuntu mu buzima, aho no musi nashimye kukuganiriza ku mwana akiri muto, novuga kuva ku kwezi, amezi 3, 6, eka no kugeza ku myaka 2. Umwana rero akivuka iyo asanze nyina ata maberebere afise, urazi ko bisabwa ko bamuronderera ikimufasha kugira ngo ashishikare ubuzima bwiwe bwo kubaho. Hari igihe rero bivanye n'uburyo bw'uwo muntu canke bw'umuryango umwana avukiyemwo, hari igihe bifashisha amata y'inka kugira ngo baheze bagerageze ubuzima bw'uwo mwana bushishikare gutera imbere. Amata rero y'inka n'amata novuga ko akwiye kugirirwa isuku mbere rinini cane. Hari igihe uyatora adatetse, ico gihe urayashikana muhira wayaguriye mu kintu novuga c'isuku, gifise isuku, ikintu wogeje, icombo ciza wogeje ukacoza neza n'isabuni n'amazi meza, ugaheza ukaguriramwo ayo mata. Iyo uyashikanye muhira urayateka akabira neza, ukaraba ko atasesetse ngo azigire, kuko iyo azigiye araheza akabihira umwana ntakure uko yategerezwa gukura kuko wamuhaye ibitameze neza. Uhejeje kuyateka ukabona ko yabize atazigiye, urayashira ahantu agatekana canke novuga agahora, ukabona ko yahoze neza. Ahejeje guhora ukayamimina, uyamiminira muri ukayasuka muri bibero wogeje neza. Iyo tuvuze neza, sukoza rimwe muri ya mazi n'isabuni nguce ngurahejeje. Hari ukuntu woza bibero mu kuyikoresha agasenga keza kabigenewe, si agasenga kariko kose, n'akantu kabigenewe kagufasha koza iyo bibero. Iyo umaze rero kuyoza ukabona ko bibero yaheze ubucafu, ugafata ukayoza harya kuri tetine, ukoza indani ukoresheje agati keza n'agasabuni n'agasenga, ukoza inyuma, ugaheza ukaraba ko ufise amazi meza cane, ukayirongorora kenshi. Uraheza rero ukamiminiramwo ya mata, hama ugaha umwana. Umwana rero iyo umaze kumuha amata, novuga ukabona ko ayagotomeye neza, yakweze neza sawasawa, uraheza ugaca umushira ku bitugu. Iki kintu rero cumvirize neza mukunzi wa Eliona TV, ni ukuvuga yuko uraheza ukamushira ku rutugu ukamumazaho akanya katari gato kugira ngo ya mata ashike neza, mbere wumve nuko umwana atuze umube. Ahantu rero harakomeye cane kuko iyo uhaye amata umwana ntubone neza ko yatuze umube, ni ikibazo gikomeye cane kuko biraheza bikamugirira ingaruka mbi, ari naho mbere n'abana benshi bitaba Imana muri ubwo buryo, kuko banyoye amata menshi n'ahatoba menshi. Urumva yanyoye amata arayagotomera, kurya kuntu umuntu ayagotomera, agaheza agaca amuryamika ntamenye na position yo kumuryamikamwo. Ubanza kumushira ku rutugu, umaze kumushira ku rutugu ukarindira akabanza agatura umube ukavyumva. Ndiko ndavuga rero kuri mwebwe ba inarugo cane musanzwe mufasha abana kugira ngo bakure, na cane aba bana baba bavutse abavyeyi babo batagira amata. Vy'ukuri ahantu murakwiye kuhitondera kuko hari abana benshi bapfa bazize ukutamenya, bazize
k'umuvyeyi atamwitayeho canke ngo amwitwararike. Hanyuma rero ntamuturishe imube, urumva ko ahejeje kuyanywa uca umushira ku rutugu, ukamushira ku rutugu kabisa akamaraho akanya, ukumva ko atuze umube. Iyo atatuze umube bigerageze, hinduranya ibitugu, umushire mu bubafu canke mu buryo, à gauche ou à droite, kugeza wumvise umwana atuze umube. Hama niyo utanavyumvise, iyo ugiye kumuryamika ntuze wihende ngo umuryamike agaramye, iryo naryo ni ikosa rikomeye cane. Gerageza umwubikishe inda, hanyuma umutwe ntaryamire amazuru, umwubikishe inda, urabe ko umutwe umeze neza, kuko vy'ukuri ivyo nutabikora umwana azogira ikibazo, eka mbere no gupfa bibemwo, kubera ubusamazi bwawe w'umuvyeyi canke bw'uwundi asanzwe araba umwana. Aho iyo mvuze ntibw'uwundi asanzwe araba umwana, murazi neza ko hariho ba bacuti bacu canke za nshuti bamwe basanzwe badufasha kuraba ibibondo vyacu, kandi abo nabo Imana ibahezagire, kuko bakora igikorwa novuga gikomeye cane. Nube umuntu afise urukundo, kuko ushobora kuba umureze utararonka umwana, wishire nk'aho ejo hawe haza nawe uzoba ukikiye ikibondo cawe, umukorere nk'uko uzokorera umwana wawe. Ubwo aba ari umugisha uriko urironderera mu gihe utaragera kurera abawe. Ibi rero nawe birakuraba, na cane cane muzi ko kenshi na kenshi nimwe muba muri hafi y'abana, nimwe muba mwabasigaranye. Rero raba ko amata wayatetse neza atazigiye, raba ko wayasize muri bibero yogeje neza cane, ico gihe uhejeje ushiremwo. Mu guha umwana amata, yamuhe umukikiye neza nka nyina wiwe, wishire mu gishingo c'uko nawe ejo uzoba ukikiye umwana wawe. Kandi ivyo Imana iri mw'ijuru irabibona, igaheza ikavuga ati naka ndavye uko ariko yitwararika ikibondo c'uyu muvyeyi, nawe niteguye kumugirira neza. Aha rero ni kuri wewe cane cane uba hafi y'umwana, nuko bikwiye ko umugirira neza, ukamwitwararika nk'aho nawe Imana buca ikugirira neza. Muha amata rero neza umukikiye, maze urangije umuturisha umube. Wejeje kumuturisha umube, umuryamike muri position nziza yubitse inda, ntumuryamike agaramye, kuko ataratura umube urumva ko biheza bikamugirira ingaruka mbi. Hama kandi ikindi, nubwo uba uhejeje gukora ivyo, birashoboka ko uriko urakora udukorwa utu na turiya, ariko nagira ndakubwire nti zurakubitira akajisho, zuragenda urabe inyuma y'akanya gato, kuko umwana akiri muto bisabwa ko umukurikirana cane, bisaba suivi ikomeye cane. So kugenda ngo ugiye hariya urahejeje kumuha amata no kumuryamika ngo uciye uja mu gikoni ngo ugumyeyo umwanya muremure, oya, zurasimba ukaraba yuko umwana akimeze neza, yuko umwana akiriko arahema, yuko umwana atakindi kintu kiramukomanga. Uzoba uriko urakora inshingano nziza cane gusumba aho wokwitwararika ibindi gusumba ico kibondo, kuko bavuga ngo amagara n'amazi aseseka ntibayore. Mugenzi, ni wewe rero ndiko ndabwira ko ukwiye gusuzuma ko ikibondo bagusigaranye canke umwana wasigaranywe afise umutekano ukwiye. Ntuhunyize rero canke ngo usinzire ngo habe ikintu gituma uja mu ngorane, amahoro yawe agahungabana, ukabaho uturatura, ugatangura kwiruka uhunga,
kandi wari ukwiye kubaho amahoro, kuko iyo umuvyeyi asanze umwana bagusigaranye atwengatwenga, ahaze, anezerewe, iryo ni iteka kuri wewe kandi bikugarukako. Nibi rero nari nashimye ko ndakuganiriza wewe ukunda gukurikirana inyigisho canke ibiganiro bica kuri Eliona TV, ni kuraba umwana neza ukamuha ingaburo yiwe wisunze ko ukurikirana guhera ukija gutora ingaburo yiwe, no kuvuga amata, ukaraba mbega ndayatoye mu kintu kimeze gute, kirogeje neza, ugashika muhira ukoza isafuriya yo gutekamwo. Kandi ikindi kintu nagira ndakubwire, amata mu buryo bwo kugira ngo abe ayazigamwe neza, hari ikintu co kuyatoramwo cabigenewe, hakaba n'isafuriya yo kuyatekamwo yabigenewe. Mvuze icabigenewe no kuvuga ngo nk'isafuriya kirazira kuyitekamwo umuceri ikongera igateka amata. Ushobora kuba utari ubizi, ariko ikinezereje muri kano kanya nuko ivyo wewe uvyumvise. Burya isafuriya iteka amata siyo iteka umuceri canke ibiharage, kandi akabido kazana amata siko kaja kuvoma canke ngo uze kukaguriramwo amavuta. Aho nibaza ko turiko turajana, utari ubizi uvyumve. Ivyo bikoresho bibiri ni ukuvuga ngo nico conyene vyagenewe, ni ikizana amata n'igiteka amata. Iyo umaze rero kuba uriko urateka amata, nabwo nyene ni ubundi buhinga, birasaba yuko utava iruhande y'isafuriya utetsemwo amata, uguma hampande, kuko iyo usamaye gato arazigira, kuko yaduze akarengera isafuriya akaja mu ziko. Iyo amaze kuja mu ziko agira akamoto kabi, iyo amaze kugira akamoto kabi bitera ikibazo umwana wasigaranye canke umwana wawe muvyeyi uriko urankurikira. Ukayoza neza, kandi niyo ugomba usubire kuyamuha kandi usubira kuyoza, ukayoza neza, cane cane ukaraba hariya ku gatetine ko kogeje neza, ata bundi bucafu bwasigayeyo, kuko iyo busigayeyo navyo nyene bitera ikibazo umwana. Nakubwiye ko uriko uraha amata umwana navyo bisaba ko umufata neza. Hari igihe umufata nabi akayenywa nkaho umenga aritunye, bikamutera ikibazo. Urangije uramushira ku rutugu nkuko nabikubwiye, kugira ngo aturumube. Ahejeje guturumube, mujana muryamike mu buryo bwiza. Ntuzohirahire ngo umuryamike agaramye, n'amakosa. Ntuzohirahire umuryamike ngo wibagire kuraba ko umunwa n'amazuru utavyubitse ku gitanda. Nizi impanuro rero canke ni kino kiganiro mukunzi wa Eliona TV nariko ndacisha hano kuri cano, kugira ngo umuvyeyi n'uwundi twiyubare. Hari impfu ziba zibabaje iyo usanze umwana wawe yapfuye yishwe n'amata canke yishwe n'ingaburo izo arizo zose, birababaje. Nico gituma rero dukwiye kuba maso kugira ngo wewe usigarane umwana, na wewe muvyeyi umwana wawe, kandi izi nyigisho muzihanahane, muzibwirane. Iyo muri mu rugo nimwigishanye, icoba ciza, icobera ciza urugo nico ruzigama. Ico gihe bituma ata mpanuka nyinshi ziba mu rugo rwawe. Kukuganirira no kukumenyesha ibi, kugira ngo ibi tubona canke ivyo wumva ahandi ejo ntibize bibi wawe, kuko habaye gusamara no kudakurikirana neza, canke no kudahana inyigisho n'impanuro mubo utunze canke mubo mubana. Kuri wewe muvyeyi, ibi birakuraba cane, kuko nzi neza ntakekeranya ko kenshi na kenshi utaba uri hampande y'abana, ariko ivyo ntibiba bikuvuye ko urazi ko uba uri kurondera ibibafasha. Ariko hamwe n'ivyo
bagirishe ibiganiro kenshi, baganirize utibagiye gushiramwo na wa wundi adufasha kuraba umwana, ubahe impanuro kandi izo mpanuro mu kuzibaha uzibahere rimwe n'abo utunze mu nzu, ntuvuge ngo ibi biraba naka gusa wenyene ngo kuko ari we asigarana umwana, oya baganirize ibitari bike bijanye no kuraba neza umwana wawe kugira ngo ejo ntihaze habe ikintu usigare ubabara mu mutima ati mbega ibi kubera iki ntavyigishije kare, kubera iki ntabivuze kare, kubera iki tutagiriraniye ikiganiro, hanyuma nawe uraba umwana ubikurikize ubifate nka nkama, ejo ntihaze habure amahoro mu mutima wawe, ubuze n'amahoro abo muri kumwe kuko utavyumvise canke ngo uvyumvire. Izi mpanuro zose uzumvire kandi uzigendere, nanakubwiye yuko ari iteka kuri wewe, ari n'umunezero kuri wewe, ari no gutegura akazoza kawe kuko nawe ejo uzoba ukikiye ikibondo. Nagira ndangize rero nshimira wewe ukurikiranye kino kiganiro, ukurikiranye zino nyigisho zikaba zigushikiriye zikagira ico zigufashije, ndagusaba ngo uze kwandika akajambo muri commentaire kugira ngo noneho ubutaha dushishikare kubategurira n'izindi nyigisho, kandi izi nyigisho ukaba uzumvise zisangiza abandi kuko iki si kiraba wewe wenyene, ibi biraba abantu bose na cane cane kuko tumaze kumva ingaruka mbi ziriho zo kudategura neza ibijanye no kugaburira umwana na cane cane mu kumuha amata yo kunywa. Imana rero iguhezagire, wari kumwe na Aniseti Niyonsaba muri kino kiganiro, ushishikare kugira umugisha, eka mbere ushishikare kumva wo kwitwararika kuraba neza abana bawe canke wewe uwo mwana utunze. Imana iguhezagire.